Neke hala si tini ho. Oh, hula li man te ya ho. Mepikhang jan lo pa ne, wah. Kepu a Philip abang ke photo cho thai lok lo. Ke nek hing lo. Mane di. Ini na. Okay, pini abang ke last exam. Channel le hangin dak sita di last exam memories aphan cholo. Arleng dopik, arleng bote. Lale ho, ejangpi. Anke inut lale ho, Teronpi pu habo. Ke la abang ke Rongpharpi pu. Rongpharpi lo. Ke lapu abang ke Ingtipi lo de. Anke la abang ta Teronpi pu habo, lo la ta. Teronpi atum si ekdom. Teronpi atum si nahok dam ta jui dam. Ahok, ahok. Thek ta thek o pi he ni an. Oh, ahok hadi. Aphrang na Teronpi si chingki pu hako. Lo-un-e de, lo-un-e de aro ko. Nane kali, nane kali, kali, kali. Nane Rongpharpi lo ne. Arong ari so. Aji hombar ajo we. Iso kehang damji. Nang sa. Singer, singer. Okorjang tumi lasi namang po. Achu, achu lason tha. Ini lason itum ipu chingthi lote son iri chimi ireng papuno mati. Amat lasi lason chinam. Ichu he son he. Lalo te achu. Jo pu chingthi pamati. Itum me lapusi ekdom kibaba mati. Are ini ireng lo iri chimi papuno mati. Acha. Masi lo. Mat lapen pulote. La ya la hai kan. Tang o bo, tang o. O pulote ahormu abang ke. Yo dopik la ne, non le unboxing lilo. Mo hadak leng ese unboxing po ho. Ma lo hala apa ni? Da chalo. Da hadak si unboxing namang po. Adhim tu ahi paise lo bo anke. Non abang mind change, non abang ke. Hala waterfall abang lo, non abang la abang le dampo. Game changer. Game changer. Lalo dampo, lalo. Plan changer. Muhet pen theklong lo. Oh. Chalo. A place abang ke. Jo, ason, ason. Ingsam, ingsam jin anta tovar abang si. Lang yo tovar ya ho, ya ho. Da, da. Lalo ke damang po. Oh. Hiking lo. Hiking lo na ya ho. Hala atum abang, hala atum abang ta. Oh. Cho, hu angsong leng ala yo. Ini sam sam ke. Oi. Ente, ente nang lo, ente arleng dunji pute ente. Oi. Arleng dunji pute. Da bo photo thai ra na lo. Bo. Nongjimi bull trap si bang tumi yo. Wah. Bang kal ma pute, kechengko ba bang throk lo mati. Amat non abang ke ako jurpo inut nangdun thu bang ayo. Ja hula tumi tang oyo. Oh, eke, eke, eke un-edetlo. Oh, oh, un-e kali to bai be eke he. Inglong karlu le ar ding biklo. Oh. Kham. Kosa, kosa. Oh. Kosa ansa na la. Lang-idetlo. Chalo ke. Lang ta vanve. Rasta dan lo ma. Eh, la la, jutkok. Neke hala si tini ho. Oh, hula li man te ya ho. Oh, finally non abangke tovar chini chilo pu asapso li onja pen vang chenang la. Ke lalo yo dia board ba. Yo. Welcome to Nongjini Anglong tho. La yo Arleng parlu pon nang la. Okay, finally non abang adim nangleng-etlo. La adim me. Ta dak ketok abang ta Li Honjar pu de. Oh, Li Honjar Resort pu abang lo lake. Waterfall pu abang mati halai along abangke. Anke dak abangke mama porheji porhe ano yo de. A-line pen pipi ma porheji yo. Yo. Mane jongsi adim sonji pote. Anke adim, hedi hadak arum an pen ke he asapso ingtui-o. Ta dak adim nangleng-et pen abangke. Jo. Dak pen view langmepik yo. Hala abangke anu-et. Gari van un-edetlo, gari pana, gari me-edetlo son jalo. Ke non abang yung ivang si le mehang er si le pumo karlu dampo he. Anke dak athak lo yo. Non athak le nangpaklang nangpo de. Chalo. Chalte hai Li Honjar Resort. Okay. Oh, first of all, chabi te ni den ni. Anke helmet dak bi te thangthi pulo. Dah, non abangke dam na. Okay, tovar abang lason lo yo. Non pa-an clean o-e lang, clean abangke. Ta non ko kecheng lang mati adim hedi. Non si monit atum chini ran di ta lang, mane arjuding o-e lang ya. Pa-an ne labang chini dolo. Date abang ta chini dolo, mentu tong reopen ne, reopen tho, ka-open lo ne. Anke di, dak adim abangke sampik yo de. Mane couples atum vai mate abang ta pilo dak ke. Anke dak pen a-view lang, wah. Ya ho, theklong lo dak pen he. Wow, yo. Ekdom langmepik hangjan lo pa-an e, wah. Okay. Okay, non abang adim abang lason lo de yo. Oh, Philippi ba aja enjoy pi. Thelang tiyo. Okay, finally non abangke unboxing lap lo yo. Unboxing lap lo non abang. Pipi lo ma do bote. Cup do, Sprite do, Kurkure do, chips do. Lake pilo? Bhujia. Bhujia. Bhujia, cake. Do lap lo. Avelo bhai, kelak lo, WhatsApp lo, avelo, khatam, tata, bye bye. Gaya bete. Adim abang hedi, ingsamjin nama domi udah ke hedi. Ta hedi akimi, akimi adim abang, asapso dome chadi. Lang do ma. Oh, pu masi mehang e, ing-i ante ing-i lo neke. Oh my God. Anke inung abangke cham lap lo yo. Inung abang cham lap lo. Alam jalo. Alam jalo. Ye tap re ring da, khana hem tap ni dam re lang. Yo, kecho ahormu labang ke ho. Koson da laga taste ho. Taste to bhal hai ye to. La. Aku dok. Hemtap riso lapu be ho. Be pu bang ani pilo dolang hemtap riso. Te bokha lo ke pu hemtap ke pare. Tika pu pu sa la. Tika, tika pulo. Ningka. Arong. Tika pen isi lo. Hemtap riso pu chebhak dak. Oh, chebhak dak chalo. Jo. Tika ke non laitum kedo area an si tika pulo. Chinlo bo. Ke Hemtap Resort pu ke lake kejui dam a-place lo, non son dak ason a-place ho. Li Honjar pu ta isi lo. English pen pai ma. English pen pai thang na na. Dok o. Yellow, yellow dok. Ning dok lo ha. Te pinsa ning dok de lo ha. Jopo, jopo, jopo. Netum aphan ason sa nang ne dina di. Lalo, lalo, kedun prap nai nai atum lo. Nang, nang ne ni. Ahok vek si. Kedun prap nai nai atum lo. Keprap nai kang ho. Coba be ahok vek si. Lalo ti. Mo alo te. Nalo Philippi do bote. Ni he. Ne pusi vangjui pu ya he. Kong er padok lo. Kong er padok lo. Chelon pik pai. Laso adim kevang pom lang, laso adim along kevang. Non si khuli Non si khuli lang. January along tho. January along. Eh, ma chinine lo ba. January sama ne kal January pen tho. Ave alam ingtui o mati kevang bang det lo. Pan chini o bang velang pulo. Pulo. Akangtui si kevang bang ong lo. Akangtui. Oh, semua. Abang ke pilo pada Sprite. Sprite pudi. Oi. Sprite. Hala nang tung nyong le de. Anda hala aso de hala dam dam di. Lang butin ri de, lang butin ri la. Bubbles theklong ba bubbles ke. Lapu ya, lapu ya. Apu ang thang nang pare. Oh, kedo me. He, thang na lo. Ekdom lo pu chingrum sar na ho. Dah. Pusi kecho enjoy dolo. Chekak jam leng ta. Group isi vet. Wo nang da, pan mau. Oh, bon, pan mau. Oh, pan ho, serau. Paderi. Botani kotha nohoi. Amar tu idea ase na. Amar tu keching mo ase. Ai iwa pura ta. Inglong karlu bera beli bolai tum ta. Yo, anke labang mixer lo de. Da Kurkure dolo, bhujia dolo, Lays dolo, anke labang pilo dolo ke ho. What is this? I don't know. Alu. Ala, do mati, oh. The man, I don't know. The man is, I don't know. Kecho hormu pa helo. Jat tak adi lo. Kecho hormu pa helo. Tere birthday hai, aram ko. Ma birthday ma, ma birthday ma wai. Ma birthday lo dam dila. Ram thai lo bonda don ho. Sumon anda, ami ha Sumon ah. Oyang bo. Dia na le mo. Mo January. Jina, Jina ka? Ni birthday ave. Birthday ang chana na hila ke. Apa ya? Nang anda? Ni ave. Ada ave. December mo. Christmas au chu. Oh no. Kenapa? Birthday ini na. Pal kangre alo, pati tukru alo. Kang de. Yo, lalo, funny boy nang lo ya, pang de ekku ekdom, pati tukru alo. मैं इसको गाली नहीं दे सकता। नहीं, नहीं। Family देखती है वरना मैं ऐसी ऐसी गाली दूँ। Chong. Ne bang pulote. Ja dak dunde ke joi long ne dun masi dunde pu ya. Ne ke dam ke dak yo, dak yo, la sang song yo. Let's go. Ta la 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 la. Wow, yo view theklong bo. Wow, kelang me he. Anke ju dak abang ke me kethor lo yo mane di inglong ari pangthai lok la yo abang ke. Anke labang ke Thilu arong. Chepho phe bo. Chepho phe bo. Chepho phe bon. Ke ju dak room lo bote netum bike si dolo dak abang ke. Oh, anke yo. Tomon ke bang yo. Okay, non abang ke lapu ina abang langlap lo mati ho. Tang nak rani ta di. Anke non abang ke, lapu abang ke, labang waiting girls de labang ke. Anke non abang ke lapu ina kelang amthu lapu ina abang. Apong ba lapu side si lang cholang mati yo. Non abang lapu ina si lang nam lo. Anke puta lason dak salo yo, dak kechon chon thai do. Anke me na abang di ning dok abang di la rikang por he yo. Ekdom thengpi along ke pher he yo. Ekdom phurui atheng lo. Hayo tayo lang ho, theklong bo. Ke dak abang ke couples atum kang nini athai he, odi nini nangpaklang bo de. Oh, coming, coming, coming. Yo. Dak pen lapu. Lapu chebat kok nangpo photo chothai adim me-o ko. Anke jongsi la ako chepalang me bo de jo. Pu pen he yo. Lapu nangpo ho dak pen ho pu chebi kok nangpo. Aram pik lo nangtum. Asi ba ho. Ladak anke mo pine birthday le celebrate ji pusitame dak ta yo adim kedo thai do ya he. Anke non ako abang dustbin ta do. Anke non jo lahai theklong la sori kangri he. Phurui ateng di lang mepik anke mane jongsi party ma picnic nangkori pote yo. Kitun kedang adim ta be ekdom mast mepik. Anke pu pen jo lang, pu pen view kelang me he. Ke pu a Philippi abang ke photo chothai lok lo. Anke ingnek hing lo. Mane di photo chothai le ingtin ta di ingnek ne pu un-e lo non sa. Oh, photo chiklik lote ingnek ingtung rere puja. Anta non sa, non sa, non sa lo ne. Chingep chek tha ingnek ne tha. Jo, theklong lo bo. Asapso si nang lo. Anke, me non abang ke dak jo. Dak abang non abang ke sapha thuthe ne pine. Asapso la rikang, rikang nangjir chet la jo abang ke. Anke lapu pen abang pote a view abang ke jo. Hu dak abang ke Lihonjar lo bon. Oh. Dak kapu na ba Lihonjar. Kali ma? Oh, Lihonjar lo. Kali ti la la waterfall abang he. Hu dak abang waterfall abang hu dak abang ya. Ke ju dak abang construction lo dak abang mo tovar hai bonai nai. Anke inglong theklong bo, wow. Jo. Parking lo ya. Dah, tama. Dah, let's go. Ini lagi kangnek asi do kangjang mati yo. Ada Arjuna to, Arjuna to. Yo. A face kelang men masih ingnek ingtung tu ti je. Lasi apo ta pachithu kruk lo la de lang men yo. Arpa de. Kali jo, Sumon han he. Ladak, pini ladak kevang pen he. Koson aning he, koson ingsam ma, ingsamse ma. Oh, koson ma kukalong son he, aning sam dokdok lo ma. Aw jo, neli kevang dak pini nangkeji ning sampik an lo lapen adim ta jita jumepik. Ama ongsopi an theklong lok. Oh, ongsopi an ba tham theklong pini lo. Oh, anke la atum aphan ke la chinilo ya, Philippi chinilo. Nanglitum ta vang tame, adim jumepik an. Adim jumepik. Ekdom domepik tomon ha. Bangpik. Nang ta tomon nang me. Ining sam, ining sampik an. Chalo. Picnic aphan atum birthday party le celebrate tame adim do. Langme-o, anke la phuri ason he odi. Anniversary le atum celebrate sitame adim do, nanglitum. Thek, thek, thek. Nihai thek. Ala bhai. Oh, oh. Chalo, dah, dah, dah. Lasi pini api episode abang lasi pajir. Oh. Episode abang ke. Kardom. Namaste. Jai Hind. Ojo. Kabojar ren di tata yo. Ojo, ojo. Kachiti ren di tata. Hala biya along, biya along di poisa ke bar bar asonsi umprep pralo tumi yo. Acha. Amat lasi pini abang ke, lapu-an avelo. Anke ison abang di video van ingtung-edetlo, athe pulo channel haino dang mati. Amatsi pan van ingtung-edetlo. Lasi ta inut banghini do, mane regular ang lang ver atum do he. Amat lasi inut banghini ver sitame halatum aphan tame video vanpilo biya he. Okay, in future mo jongsi apor mesen pulote hedi ako kaprek channel khuli thudet apo mo langdetpo. Dei. Si अभी के लिए, Philippi, अभी के लिए क्या? अभी तो घर जाना है। घर जाना है, उससे पहले क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? टाटा बोलते हैं। हाँ, हाँ, टाटा। इधर बोलो, इधर बोलो। टाटा। टाटा। जाएगा घर में और बाद अभी जाएगा घर में और बाद में देखेंगे क्या होता है। हाँ। Ha, dak lo yo anke, itum gari abang dak si park etlo. Ke non abang ke hem kedam anchotlo. Yo.